Kardo Nilimonjerong pipi piniberta arjuponi. Congress asong ningkan pharo istira thongke prasir kep amhangke thek arani phuloni Congress atumpen ketalon pon. Matijong ni phain kora nerkep arni phuloni constituency MCC Congress asong atumpen Congress asong amahangke thek arani katalon pon. Bangso ketalon pon along Congress lama sitami pangjar ponsi puthot muniet amuluk aphai chetong pon. Phuloni along gedo Congress asai hem along bangso puthak mesen penching ki chethan peduponlu. La bangso Congress asong amahangke thek arani ketalon pon along Phuloni constituency along ke claim chepaduk nai abang phu Dorsing Singnar Phuloni constituency MCC president Surendro Tok bi atumpen chepator piponsi Congress ingdeng pharo isira thongke pressure kep amahangke thek arani talon ponlu. Phuloni pen oroning tigathar Karbi Anglong news. Phuloni Mandal Congress asai hemalong nilitum Karbi Anglong District Congress Committee circular ateng madang te circular awade poidame nilitum anikan mangta lason si Phuloni Mandal Congress Committee mate Phuloni MSC constituency pe hetame nilitum Indian National Congress Foundation Day lasorni nitum talonun bomlo lasihu 1885 aningkan pen inian Haroi sira thongke brasir kep laso foundation de mate amhangke thekani laso talon pon bomlo lasi laso pache tonun si pini dame lato dame ni tu Phuloni Mandal Congress Committee long MCC MMCC MYCC laket home office bearer singrum ji nilitum pini dak Indian National Congress Foundation de laso ni tu lama pangjar lo kasi laso lama pangjar kon mangke dak Phuloni Mandal Congress Presiden alangli Surendro Tok bisi alangli lama pangjar kon lo tapi ni liphane tame dak Phuloni MCC in charge mate chugdam tang ni dak congressman officially candidate INC candidate penili karjabdun laso pensini liphandak aluisar po ason sini phanang phapon lo lasidak ni lamthi sini press media Karbi Anglong solangdo doang pen India adang pi do mulu ko phane pachini pachini tumada ini press meeting ni phone lo lasi ado gabe nili hin pen dak Phuloni Mandal Congress pen in charge hoi pen nili ado gabe phan ningkan gimi mate English Ingraji ningkan mi advance ni kangsa makardom Congress ahin pen nili pajir phone lo kardom lasi pinini tumda ketalon along gicetong gelahelo Phuloni MCC office bearer lapen MMCC office bearer lapen youth congress office bearer ni tum cetong lo lasi la cetong pe ni tum non head dong ni tum play host elop la play host pen non ni tum da ado ko pen lang sudun raproi la solo sini tum la media tum pan ni tum chuhang si ado ko pan pachini media hoi pen ni tum la congress pinyam hanget he kan pharo sira thongke ba sirkep laso ke play talon permission pen sini tum chulpon lo jo la sini tum pini laso press media no pen do we phan puthot do we phan ningkang sama khardom ba jirsi lan sini litum pini laso asayang dengeni tum deng pon lo si lam pen sini lamri kelo khardom Umlarong ahabe khorsing kro alangli aning kimi penajok non hedjong Delhi arongso pialong ke padopon Bharat Gaurav Ratna Sri Saman Council puajai megalong pen Richardson Hansi alangli honorary doctorate award kache palong dun thega jok alangli phan man kido karbia poho pen karchu ke padodam Bangsokar choponahut halapu umlarong ahabe khorsing kropen kaneje ponke lapuson methang akhe hamphang along kemisen anong e kachipalong pon thek lapenan parta akang tui angdeng along methang karbi kheya tumta lapuson nong me kewan thek abangke khei lapen long ria phansitame kemisen ang theklo lapen alang li phansitame choro lopusi lamthe chipaklang pon Son thak si halapu Richardson Hanse pensitame honorary doctorate award kelong dun lokabangke niliko pailo lapente niliphan ke claim ke damalong ke mesen puang thek raratum nangke theklong lapen mena penta kachebor ia podloputa pachini thu Lason si alang lipen halapu khorsing kro umlarong ahabe aphansitame lapuson niliphan manangke pithega pot ning aklong pen churu piklo lapen alang liphan ning ching samlo pusi alang lipen aning karong alam the chipaklang dun
hamren pen birson rong ha Karbi Anglong churu lo pini dak hamren ha waralong itum jirpu mate songja pulo rangli doctorate award kelongdam soputhak sinili jungjung pen nahumri lo si labang so rangli doctorate kelongdam lage rangli jungjung lapen doctorate kelong pulte lage sungkrung binong nasi rangli janun seta la so sungkrung long rap thur pakle labang so award ba doctorate kelong dun kali nasi rangli phan churu reone churu piglo ninga klong pen laban si janun seta hamren asor ta isi hamren rar phan nong mekewan bang sobuthak sinili nanghumri lo si nili lapan chalo Lakhain ko ratrok Dwarbagori MSC constituency ke parlo Sabura Ingti Arong Along non ke wangje arkoi ni phai ECR ni ningkan suri hinira ingko rapli aningbe lotun ajoki bijia phan chisik chedangpon Sonsi aningkan wang asom thak thaksi peneng le thot ningkan kimi ahut pusitami Sabura Ingti Arong Along risoe jang atum lunkan amalin mati lotun ajoki bijia phan chisik chedangpon do desang sepin pen klempon bomlo lapen pu lunkan amalin aphan maipu Samuel Ingti lapen risoe jang pen kongchun bang pen sitami kepachun pe meji aphan si do desang sepen sai klempon lu Lapen labang so lunkan amalin mati lotun ajoki bi ponji along alo hiaman ben kacho hapon sitami lake Karbi Anglong pen nong nam kache thangklong lun sepi akangsha ing hipi aphansi chop hapon lapen bangso lunkan amalin mati lotun ajo along kache pati ponji lake lun kelun lapen kekan lapen fashion so sitami pedo ponji lasipu kongchun bang pen rod aphan ke pachini ponke majok akorte ingjer pusitami kache pati dunje abang phudoan pusitami kache sik pameji aphan choningri pedo ponlo Lapen bang solun kan amalien mati lotun ajo kibi pon along kado kawe rat atumta wang pen alir acham kipi dunji aphan chuning ripon lo Dolamara pen dorsing tokbi Karbi Anglong news tangte na atum pini la po an na atum armo chingrum pen risoi jang atum kam ki claim la an la bang so ko pini na atum program ki pithik la puson do ma nilitum la puson lo ke damtang 2018 na ningkan pen netum na saburain tirong uli kimi youth pun itum tharen eta ningkan men seng lo konda la so ningkan pen itum chingwai chingthai si youth men chingwai si nitum ta sona dance competition fashion show la pen singing competition la hai chubi pon ang pun itum chingwai pon si nitum saburain tirong youth chingwai pon si pathik pon la pen piningan ge bangke ningkan trokan pleng elo piningan bangke kedam tan 2018 pen chengpon si non 2018 non 2023 an ki 23 mane non 24 ek January aning bi bang sini tum padung pola pen gen tum ni kan trok chok la pen la bang so berta pen tum phan chu phapon ke la bang so arni 1 tarik 2024 jo along baji trok pen nitum la person si dance competition duponji la pen singing competition duponji la pen fashion show duponji la sinal kumani yang sinal tum yang si kasapati dun jining ha la pen nitum dame kacharli ponji ning hang plote nitum sabrang tirong along nitum la bangso our side duponji la sinal tum dame chitong no isa para bangso nang we lunsip pu kacha khapon do bang ito la soning we la invited artist do la bangke litum man nam chi thangklong kang sang hi pian sini tum chop hapon ngip Ropi parpik lo media ke hai tum ha pi itu ma dak sarbrain kirong along ke bang apora ke ropi parpik lo la sini tum ladak ek tarik aning we aphan itum labang so program aphan itum ladak rong isi risoi yang tum pen serap itu si itum la kim pon cheng pon lo la se labang so a program along kadu kawia tum pantame arong pen korting jur tum doan pantame la bang so program long alila chamna pinyi phansi nilin pen pachin lo je kewang ji tarik siarni pu athak ke dot arong doan tum la pen pu dolom ralom pen stame na si ton pen dagal alila chalam pinyi phansi nilin pen sunung lo lidak rong kang break lo ma kalang
Pronali kropi aphan ke theklong le darajok donnia hematum kamatha kisung ke phona. Dokmoka police station ke parlopon denaronga hithi pen ke helo kilometer troxi virwar pangji hanser maker ajoy tokpi hemso sangpi pronali kropi mati joni phai inkora phoadap prang apor api apu mati bukolia andam ji pupen bukolia ta lele darajok donnia hemtoratum kamatha kisung kachetong nang pusi nilituma pherang ke pen birta nang pale denarong virwar hawar pangji hansero maker bari the tok bi lapen sang pi manai teron piatum asopo klengsi ajoy tok bi lapen bokalia ram terang arong maker rajen kro lapen phudang rong pi piatum asupi pronali kro pi pen kedam tang surhini ra krener kep aningkan reng dok reng ni pen boche ponlo halapua joy tok biabang piningan ningkan surhini ra engkora kathom ar koya chiklo kamchongda damji aphan bengalore long kedam bom apora hot a hemasor sangpi pronali kropia bang mati jongni phaing kora phorni adapangko hempen barsi bokalia apayapu ahem chedamji pupen bokalia apayapu lapen adonara ba hemta kawidara jok donnia hemtuna tumta pronali kropia phan ke theklong le dara jok do thekthi thak thekthi asonsi do koklo lapenari deng mobile sitame off pair pusi nang pachini pon lasi madule theklong bang aling sitame bangso mobile number 7086680 along nang birta pon tha pusi tuning report ko alang ki than kang ta bisi barani si waing bopor la sipina bangin nang le dek nang po alang na hok le do na hok le dam don punoi bang nang po hem si bang nang po theng thelo chok chelo bu hem che bang joy no de phan than kang ge mate alang di baran ke kang hong la he pena ke nang le vek nang ko alang sipina na hok le do sita me bang nang po oi nang ta ako ni na kar judun lo nang phanta nang ke pa hem dam bu sina than kang ante nang ke pa hem ta le le pu apinan bang aju phun nang kol he pitong he masor bang phun obre ni ti puma to da pini nang ha nang kol nang ta switch obre ke nang piso ke bukulia dam pu nang ha nang than kang manang than kang ki ma pu nang kar jui pulo bojalo mangke ente ne phun kolang de ke bukulia le ne pulo ha dakta le pata ha ke arlo so bang ta phun switch off lock ti bojalo hem so banang e than kini tum da kolon ulo sun kun switch off lock bojalo kitini anta nang le der lo lang bangke lan cholo Paklongkam St. Peter Believers Eastern Church along Mission Pen Arnikithe Katalon Pon Paklongkam Habar Mentaro arong along Kedamtang Surhini Aningkan St. Peter Believers Church amahang pathek ponsi aningkan wang son thak thak hempu jisu amahang ke thekarni aleralon pen Katalon ponasonsi pining le thotsetame matijong ni phai inkwara phorni aleralon pen Katalon pona berta nilituma pherang ke pen berta nangpa lepon Ning kang samari chopwa thipi en ponsi St. Peter Believers Eastern Church Paklongkam Mentaro arongpen Katalon ponalaw Pastor Kensing no pharpensi arnamardomsi hirjumi hangpon halapuri so ejang atumpen kirokar chopido ponsi nimarli atumpensi Bible kang thiralo kipi thanpajermi ponlo halapu Pastor Kensing rong pharpen ke pachini ponke bangso church ansu se kaching thor ponchi aphanpura riso ejang lapen nimarli atum setami mena akhia datpen rabar katiki tame pangcheng ponlo lasonsi kowe chek setame arche ponlo pusi pachini pon bangso along Pastor Kensing rongphar assistant pastor longki kro lapen SGB pen badan chandra taro anparta youth president ruding TP pen chenglo jisuarnam ki kroyara tum chitong donsi ingsam jin pen pichun po Nili Press Club for Foundation Day Mission Pen Katalon Pon Lakhain Korapho Nilip MAC constituency Arlo Sanglang Kihat picnic spot along ni phaing koraner cap Matijong Surhinira Inkorega Thomani Phong Plikichok Nili Press Club Mahangke Thekani Mission Pen Talon Pon Bangso Mailong Maipu Kolom Sing Teron Pensi Mai Japan Pupon Mai Ki Phalam Thian Ki Nili Press Club President Samson Inti Pensi Thanpon
lumaho sarpo atum aphan Mr. Pitor Teron penajoksi pachinipon lapen chukihela Higher Secondary School a principal Dr. Ranjit Ronghang penajok media ke claim aron hai hui jume senpen thanpon lapen Longmirjeng College a principal Bibison rong pipen sitami jumi senpen nili press club klembang phuatum aphan ning parung tikanglo lapen nili press club founder Elishan Timong pen ajok sitami jumi senpen lamthi thanpon bangso mayalong lumaho sar puatum kachetong don laki Dr. Ranjit Ronghang Chukihela Higher Secondary School a principal Longmirjeng College a principal Bibison Rongpi Chukihela Thana President Elishan Timong atum chitong don lapen nili press club ke ja atum lapen members atum duan chitong si Miss Pen nili press club ing dengpli amhang ke thekani Miss Pen pachun pon Chukihela pen Philip Tiso Karbi Anglong News Topini ingdeng pli nili fresh club am hanga thekarni sanglang ke hat picnic spot long ke peman pon pini labang so am hanga thekarni long nili fresh club ake mangdam gel han lo non ke wang jilang nili pelo department do anpen rat do anpen ke thekding nili pelong ke thekding do anpen so nili ke piklar ponji aphan abang putin lapan anutin sisteme labang so long ilitum bor ipon po lapen lans se bor ipon tunang lang non ke dam tang ko ansi ilitum nili pa farman phan karja ma lans se si nili pa farman phan non ke wang jilang ilitum paprang ponang lang lapen arja ponang lang puti pin kadogwe dak labang so ingdeng kli nili fresh labam hanga tek long pensi ilitum pini labang so angdeng bangke ilitum enpon lo lapen ke ni labang so ingdeng pli nili fresh labam hanga tek long asar Dr. Ranjit sir iltum long labang so amay long nang dudun pen nilitum lap ansu se labang so nili fresh club kang tangje phan ilitum long budhi gyan lapen ansu se ilitum nilip along stame la pherang ke bitung dun stame la ansu se kiching thur ponji labang so angdeng stame nilitum penang an lam long pon lo lapen la sondak taksi nilitum long Longmirjeng a principal hoi pen stame nang dodun si pini nang chetong non si nilitum phan labang so nili press club ko ansi kang tang nang lang ma ko ansi ke paprang nang lang ma alang li stame nilitum long dopen nilitum dan so se non ke wang gilang ke alang litum kai ki stame pini so nang chetong non si alang litum kai ki ta nilitum long do lok ning ke pon si nilitum pini labang so engdeng pli nili fresh club am hanga thek nilitum mesen pen si talon tali pon long lo ta pen nilitum long nang chetong dun do Soki hola PS in charge OC hirit Juges Dekasa alang lista ni law and order lapen ke hirit mesen pen choglim pen labang so ingdeng pli nili fresh lab am hangat sisteme talon tali pon long lo